Günaydın babaannesi. Günaydın. Maskeli. Evet. Ini ada bocah di sini. Ini kita beli daging 5 kilo kira-kira isiannya. İstiyorsun mu? Nasıl dikkatini çekiyor? Hadi sen de otur. Tut babasını. Ada apa dalamannya? Hemen difrize koymak lazım. Bunu ikiye bölelim bence. Ini apa namanya? Buntut ya, buntut. Soft bone inside here. And There's meat around. It's the tail. I know, we know oxtail. This is oxtail. Ini sujuk udah potong-potong. Biasanya bentukannya kayak sosis gitu loh. Jadi sujuk ada pistachio-nya bisa dilihat. Bence bunu iki poşete koyalım. Jadi kita ini masih dilap-lapin karena ini kan ya dari orang ya. Jadi dikasih pemutih. Ini sosis. Ini juga sama. Ini sujuk, sosis. Ini juga sosis. Sucuk, hamburger. 3 tane var içinde, 3 tane var. Ada 3 tane mah? 3 kofte, dalamnya 500 setengah kilo, jadi 1 kilo, jadinya 2 dibagi 2. Nah, ini pirzola ribs ya, setengah kilo. Nah, ini tapi ini dried eggs, jadi udah dikeringin ya, dikeringin berapa hari. Segini nih 5 kilo kita beli online. Jadi lagi pandemi gini, kita sekarang belanja banyakan di online. Seperti mungkin kalian juga banyak belanja di online ya, karena kan kita lebih aman kali, merasa nggak usah ketemu orang, langsung dianterin. Jadi beli daging juga biasanya kita beli di butcher, tapi karena pandemik gini kita nyoba beli online. Ini total 5 kiloan gitu ya, 5 kilo. Jadi ya lumayan lah ya. Tama belum. Atila mau kemana? Wah, ini Atila udah nggak bisa diam. Atila nggak sudah. Sekarang kita mau coba buka apa namanya, burger. Kita makan burger. Ini dagingnya. Okay. Bunun biri bizim mi? Yes. Biri de sizin. Teşekkürler. Soğan da koymuşlar bunun içine. Kesenize bereket, vücudunuza sağlık olsun. Bak biri kaşarlı ve Antep fıstıklı. Nah, ini jadi ada susunya kita bukan yang beli yang udah pasteurized, bukan yang dari yang udah ready. Jadi beli susu yang seger. Jadi kita harus namanya? Tokyo. Nah, itu babaannya taruhin cukanya. Ini cuka buatannya dia. Dele yaptın anneciğim bu. Elma mah. Ini cuka apel dia yang buat. Jadi ini kita mau buat keju. Jadi makanya ditaruh di susunya, dipanasin, habis dipanasin ditaruhin si cuka. Bisa cuka atau misalkan peynir olacak şimdi. Bisa cuka atau lemon. Diaduk aja. Ntar dia akan mengental gitu susunya. Akan terpisah dengan ini. Jadi direbus aja begini. Terus hari ini kita akan makan ini makaroni. Makaroninya pakai ini yogurt. Jadi yogurtnya ini udah dicampurin sama bawang putih dicincang tipis, yogurt, bawang putih. Jadi makaroni pasta yogurt. Pernah makan nggak pasta yogurt? Enak juga. Terus ini ada namanya sulu kofte. Jadi ini kofte biasanya kan panggang ya, meatball. Kofte itu meatball BTW kawan-kawan. Nah, tapi ini dibuat dia jadi berkuah gitu loh. Dalamnya kalau nggak salah nih ada juga kayak bulgur, kayak gandum gitu, butiran gandum. Ini juga ada di dalamnya. Ada kentang juga bisa dilihat, ada wortel. Terus pakai apa lagi ya? Mungkin cabai juga dicampurin. Cabai mungkin nggak pedes sih, tapi pasti.
Gitu. Jadi ini makanan kita. Sekarang kita mau makan ini. Nah, ini makaroninya disiangin bukan disiangin ya, apa, di rinse apa ya bahasanya, ditadahin, apa ya bahasanya Indonesianya? Nasıl oldu? Bakayım. Tuh lihat tuh udah mulai terpisah antara si air dengan kentalan susunya karena liquid si ini cukanya. Ini jam. Di butternya dimeltedin, dicairin di ini, di pan berpisah. Aduh, kenapa tuh nangis? Atila nangis kenapa? Oh iya, tamam. Atila, kenapa nangis? Gel. Ya bana gel. Ya kış kalmaya gidelim hadi gel. Ya babaannem kış kalalım sonra. Ay, susah. Jadinya begitu Atila kalau lagi susah, nggak mau siapa-siapa. Ini BTW kita lagi iniin apa namanya? Apa ini namanya? Butter. Terus itu apa namanya? Paneer, keju. Nah, lihat deh, bisa lihat ya. Nah, ntar kita akan kita keringin apa ya? Airnya dipisahkan. Böyle mi kapanıyor Riyacığım? Bu böyle mi? O tarafta kapandı. Bu bitti değil mi? Değil mi? Yok, o bitmedi ya. Tamam. O da. O da koyayım mı? Tamam, o ağır. Yok. Sen alabilir misin Atilla'yı? Atilla alayım tabii ki. Atilla'm. Lagi nggak mau sama siapa-siapa selain saya hari ini. BTW nenek lagi pakai ini loh, baju batik. Ya? Batik gitu. Tabii. Söyler misin lütfen? Seni bugün hep seni istiyorum. Hari ini dia lagi pengen mau. Çıkar o zaman bu. Ama burası biraz serin ama. Çıkar. Terlemiş. Öpücük, hadi bakalım anne oğlu oturalım. Riya peyniri süzüyorum. Tamam, çekeyim bari. O ne? Su. Orada ne? Su. Lavabo değil mi burası? Tabii ki canım. Orada makarnayı süzdüm, burada Nah, da. ini apa namanya, kejunya Atila. Ini kalau kita ngomongnya Lord Paneer. I think this is like ricotta, isn't it? Ne ya? Ricotta. Şey var mıydı Mirip bir ya ya? ricotta cheese. Kapatayım mı? Bir de kırmızı toz biber. Wow. Jadi udah dikasih daun mint kering. Evet. Habis itu kırmızı biber, apa namanya? Apa namanya itu? Bubuk paprika. Bubuk paprika. Evet, benim oğlum makarna yiyecek şimdi. Babası. Atila juga ntar akan dibagi tapi nggak dipakein saus apa sih Atila? Ya. Tamam, hadi bakalım. Gökçe tabakları getir oğlum ya, indir. Mantı koyacağız. Turban var aslında ben. Nerede? Yani nerede? Var mı valla? Var mı? Var. Kanalların arasında yoktu. War. Kendine çıkıyor şekil olarak. Harusnya pakai si apa namanya? Cheesecloth. Cuma cheesecloth saya ada cuma nggak ketemu. Jadi ya udah didiemin kayak gini. Hari ini dapurnya adalah miliknya si Babaning. Tabaklarımız nerede anneciğim? Birkaç gündür. İyi miydi? Hari ini lagi rewel, mungkin karena giginya. Iya. Tadi nangis ya. Lihat tuh, doyan banget nih aku. Benim oğlum. Ama bir de yoğurt verelim biz oğluma. Neredeydi oğlum? Buzdolapta koydu. Ne yapacak mı bakalım alerji? Yok, Ferdim alerji yok. Jadi Atila kadang kalau misalkan Nasıl, büyük yoğurdu mu verdin? Benim o büyük şişe. Onun var ya Hangisinden organik tireden. Tire verdin ona. Yapacak bir şey yok.
Wush ke yuk, dua tepuk tangan. Tepuk tangan. Nah, dokun mah tuh, Denedim. Anlamaya çalışıyor. Biar dia diem. Terus dikasih yogurt juga, Atila. Ini makanan kita hari ini. Kofte tapi apa namanya? Berkuah. Sulu kofte. Jadi biasanya kan dipanggang ya. Ini bentukannya begini. Bak her şey organik. Bu bile benim yaptığım sizinki. Evet, eline sağlık babaannesi. Afiyet olsun. Ne yiyor ya? Baksana. Nerede çocuğun şu an? Layla layla. İyi ki yapmadı o da. Makarna. Oh, aç ağzını ama. Aç aç. Bak bak bak. Açıyor. Ama göremiyorum ben. Makarnalara bakıyor. Ay surata bak. Jadi Atila tuh suka ini kadang alergi kalau misalkan susunya itu nggak cocok. Jadi kan kita selalu bikin yogurt tuh sendiri. Jadi kalau misalkan tukang susunya kita ganti gitu ya, kadang tuh susunya nggak cocok gitu. Jadinya makanya harus diperhatiin banget sih apanya. Misalkan kayak telurnya ganti kita bikin alergi juga. Jadi ini suami udah habis. Ini yang tadi makaroni yogurt kita udah ditaburin. Kita nggak lihat prosesnya tadi ya, nggak sempet ini karena ribet sama Atila. Jadi biasanya kalau orang Turki biasanya makan begini sendiri, ininya juga sendiri gitu, nggak bareng-bareng. Selamat makan. Ini kita belum makan nih. Hadi makarnalarım var burada. Enak. Enak mı? Jadi dalamnya tuh ada dicampur daging sama nasi deh kayaknya. Ama yere atmayacağız. Ada pilaf juga di dalamnya. İçinde pilaf değil mi? Jadi dalam kofte ini dicampurin sama nasi juga. Ekmek koymadın mı burada? Nereye? Kofte. Ay yok canım. Kofte koymadın. Biasanya kan kita kalau misalnya bikin kofte meatball tuh pakai roti. Kalau ini pakai Biraz pirinç, nasi. biraz ince bulgur. Nasi sama bulgur. Ya udah kita makan dulu ya. Halo kawan-kawan. Ups. Ternyata tadi tuh ada tiba-tiba gempa gitu loh, mendadak banget. Jadi kayak kita saya juga lihat ya rambutnya belum nggak ke ini. Akhirnya kita memutuskan untuk memutuskan untuk ke rumah Babane sekarang karena at least rumah Babane karena kita punya kan di atas ya, apa tingkat gedung bertingkat, jadinya agak lebih takut. Jadi orang-orang juga lagi pada keluar rumah semua karena ini lumayan gempanya lumayan kenceng dan lama. Jadi tempat kayak itunya kita juga saya taruh barang-barang di meja saya tuh jatuh semua gitu. Tadi meja makeup saya jatuh semua. Jadi lumayan kenceng dan lama. How long it's like 2 minutes olur mah? 5 minutes mah? Yok aşkım o kadar değil. O kadar değil. 30 saniye 40 saniye. Otosan mah. 30 detik kata Getuk, tapi iya 30 detik. Biasanya cuma bentar doang gitu loh. Ntar Getuk lihat deh berapa lama. Oh iya. Jadi sempet kayak heboh banget kita ini. Jadi langsung bebannya langsung udah ayo cepetan keluar, cepetan packing. Terus kita sekarang langsung ke si rumah Babane. Jadi hari ini kita ke rumah Babane lagi nginep. Dan ini Atila lagi nggak mau ditaruh di mana di bangkunya dia. Ini bukan contoh yang baik ya kawan-kawan ya, jangan dicontoh kalau bisa. Tapi emang semua nggak di Indonesia, di Turki juga nggak nggak diwajibkan untuk duduk di bangkunya, bangku safety-nya dia. Jadinya saya ya masih bisa ambil Atila, tapi sebenarnya sih emang sebaiknya ditaruh di kursinya dia gitu. Tapi at least duduk di belakang lah ya, kalau misalkan kalian nggak pakai kursi, mendingan kalau ada bayi, ada anak kecil, supaya lebih aman dikit. Walaupun tetap sih ya Baba harus nyetir dengan hati-hati, lebih hati-hati lagi karena kita ada bayi juga. Mau ada bayi mau nggak ada bayi tetap harus hati-hati lah ya.
Begitulah. Atila kayaknya nih, bau Ntar ya, pas di rumah babane kita ganti ya. Atila, mau nginep di rumah babane. Happy nggak? Atila. Emang enak gitu? Emang enak? Atila sih santai aja nih. Ya begitulah ya kawan-kawan ya. Ntar kita update lagi lah. Ini rambut saya juga, lihat dong. Kacau. Apa? Kuat. Bayrak udah collapsed buildings. Kata babanya ada di bagian Izmir ada namanya Bayrak Lemah. Jadi ada di bagian Izmir ada satu tempat itu ada gedung yang runtuh. Aduh, amit-amit ya, amit-amit ketok. Jadi emang di daerah kita pusat gempanya jadinya di Izmir, maksudnya pusat gempa jadinya emang cukup tinggi. Terus macet lagi. Biasanya kita nggak pernah macet daerah sini. Ini orang pada heboh kayaknya, mungkin takut. Gimana nih Atila? Akhirnya kita nginep lagi deh. Tadi sedikit gedung kita sih syukurnya masih, puji Tuhan masih fine aja. Semoga aman-aman aja. Ini kita ke sana ke rumah babane juga supaya lebih aman aja sih. Karena bakal ada susulan yang dimana kata suami pasti ada. Jadi kita berhati-hati mencegah daripada kenapa-napa ya. Ampun. Akhirnya berhasil naruh Atila di situ. Ini belum digunting-gunting nih. Semoga nggak dimainin. Akhirnya bisa naruh Atila, tapi bungkus kameranya diambil, nggak boleh dibalikin. Ya, mainin itu dulu ya. Jangan hilang ya, tapi ya sayang ya, jangan dibuang ya. Tentang gempa di Turki itu sekarang akhir-akhirnya emang sering sih. Jadi pas waktu saya lagi hamil juga sempat gempa-gempa gitu, tapi nggak pernah sampai yang gempa yang lama dan kenceng sampai kayak barang jatuh gitu, nggak pernah. Jadi saya sempat kayak lumayan shock dengan gempa yang tadi. Beneran saya masih pakai piyama nih kalau nggak percaya ya, masih pakai piyama. Suami juga pakai piyama kayaknya. Ya intinya kita semua lagi shock. Dan ini biasa Izmir nggak pernah macet, ini sekarang macet semua. Wow, look at the traffic there. Macet banget bro. Ampun. Nice. Ada yang ngeliatin aku. Iyang. Ya udah, segini dulu aja update dari kita. Nanti kita teleponan lagi. Emang kita teleponan yuk gitu. Update dari kita, nanti kita vlog lagi setelah di rumah babane. Terima kasih sudah menonton dan sampai jumpa di video berikutnya. Semoga video berikutnya kita aman-aman aja, sehat-sehat selalu, bisa ketemu dalam keadaan sehat semuanya. Amin ya Tuhan, amin. Dadah dulu Atila. Atila kayaknya mau bobo nih atau mau atau mau bobo. Atau mau bobo. Udah ngantuk. Sayang. Enjoy perjalanannya dia. Ngantuk ternyata ini. Iya. Dia lagi demen tiup-tiup, lagi bawel banget. Atau udah 7 bulan BTW. 7 bulan. The car. Look at the car. Atila sekarang sudah bobo, kawan-kawan. Akhirnya kita udah sampai di rumah babane. Babane paling senang kita nginep lagi. Hoş geldin. Çok yakıştıdır şöyle büyük ellerini yıka. Kapıları Cepat lo ya, dia diem aja. Ini waktu kamu masih kecil nih, kegedean, sekarang udah pas. Atila. Ngambil jahe.
Arada dedim ki mümkünse gel. Ja? Dedim. Nasıl gelmem evime ya diyor. Hakikaten sen de ayıp ya. Dur ya. Dur bir giydireceğim tam olacak herhalde. Babaanne. Bu ne ayıcık. Dur. Buna öyle mi ya? Pis diyor pis. Pis Bak mı? tam sana göre gel. Udah mulai susah dipakein baju, Gel. pakai pampers, Gel. pakai nangis, Ay capek deh. sıcacıksın ya. Öte ellerini bir yıka ya. Dur. Kız küçük mü gelecek? O kadar kocamandı geçen sene. Evet. Dur Geçen baba. sene değil canım. İşte Mart'ta. Al. Bakayım. Ah tam gelecek tam. Babası. Bak oğluna bak. Maymuncuk oldu bak. Gel dışarı çıkıyoruz gel. Ne yapıyorsun? Ayağımda çok yapıyor. Annesi. Olsun ya. Ne yapayım değil mi oğlum ya? Babası.